Hello everyone and welcome to our video series on Learn German for Beginners. In this lesson you will be learning the names of colors in German. So are you ready? Here we go. Die Farben. Once again, die Farben. Here is the first color. Rot. Once again, rot. Blau. Blau. Grün. Grün. Schwarz. Schwarz. Magenta. Magenta. Rosa. Rosa. Weiß. Weiß. Brown. Brown. Lila. Lila. Gelb. Gelb. Orange. Orange. Grau. Grau. And last but not the least, hellblau. Hellblau. Describe something. In German you can say etwas beschreiben. Etwas beschreiben. Here is the first sentence. The car is red. In German you can say Das Auto ist rot. Das Auto ist rot. The flower is yellow. Die Blume ist gelb. Die Blume ist gelb. My favorite color is green. Meine Lieblingsfarbe ist grün. Meine Lieblingsfarbe ist grün. Blue suits me. Mir steht blau. Mir steht blau. I am buying white balloon. Ich kaufe einen weißen Ballon. Ich kaufe einen weißen Ballon. Hope you like my video. Please like, comment, share and subscribe the bell icon. See you in the next lecture. Allah Hafiz.